Ok, tuini ah software hmang ih folder lock le folder hide dan kha video tawi thei bik in run tuah ka zuam ding ih kan zir khawm ding. A hmaisa bik ah folder kan lock duh si le folder kan locknak ding kha kan download a ṭul ih software fate takte ka download ding ih cucu free a si, WISE, Wise. Himi Wise Folder Hider hi kan download ding ih, nahin himi hi si ih pakhatnak kan download dingmi kha kan va ong ding ih, nahin free version si ih 6 MB ka download ding. Himi download hi a cem tiang kan hngak ding ih kan download a ṭheh tikah kan install ding. Install dan kha step by step ka run rel fiang leh ding. Kan theih a ṭulnak san cu computer pakhat ah private in thil kan neihmi kha kan lock lo le kan hide a ṭul caan a um ṭheu. Cumi hrangah a si ih, hinahin download complete ih kan set up thlang ding ih double click, yes, cun install kan ti ding ih, nahin himi guide hi cu kan ṭheh ve ten a hman dan user guide kha ra lang ṭheu ih ka duh lo ih launch direct in ka ong ding. Yes kan ti ding ih a hmaisa bik ah password in run dil ding. Himi hi a tlun le a hnuai kha password a bang aw nan tuah tengteng a ṭul. Password rengreng kan tuah a si le note ih hminsin a ṭha lo le a rei le ka kan hngilh thei. Tikhan password pakhat ka tuah ih hitihin ra lang thlang ding. Hinahin ka rel duhmi cu kan fimkhur a ṭulmi cu hide le lock vial ka rel ding. Encryption hi ka rel lo ding. Encryption cu file vial si lo, disk kha a tihbuai thei ruangah himi pahnih hi kan thiam cun a tawk ih hide. Hitawk hide ah hin ziangtin kan hide thlang ding ti si le cu computer ih kan neihmi kha example ah hitawk hi image hi ka thup thlang ding si le ka hmet ding ih ka dir lut ding. Cuticun hitawk kha kan hide si mai. Cun kan unhide duh si le himi hi unhide va tuah ding. Cucu kanmah ih laptop or computer ih kan neihmi privacy thil deuh kha kan hide thei. Cun lock kan duh si le cu ziangtin kan lock ding ti si le mah lawngte lock hi hman dan a dang deuh ih lock kan hmang ding a si le folder kha add folder kan ti ding ih select folder tiah hin kan lock duhmi, example ah tahṭhimnak ah iPhone 15 ih ka file pawl kha ka lock ding ih browse ah ka va ti ding ih ka lock duhmi kha computer sung ihsin kan hril ding ih, ok, pakhat khat himi hi ka lock ding, select folder ka ti ding ih himi hrang vial password ka lock ding ih ruangah himi hi ka duhmi a hran folder locknak password ka ret ding. Software va on ih password key kha si loin folder va locknak password sawn ding a si. 2026 example men aw. Ok. Tikhan folder ka lock ih cucun software kha kan suak thlang ding ih cun ziangtin a um thlang ding ti si le computer ka ong ding ih iPhone 13 kha double click. Hinahin tihin notification ra lang thlang ding. A san cu software hmang ih folder kan lock ruangah si. Cun computer ih mitui ka retmi image khal kha a hlo. Cucu kan suah sal duh si le software kha kan run ding ih hitawk ih key cu a hmaisa ih password kan retmi software login password a si. Hngilh a theih lo aw. Na hngilh pang si le na buai ding. Cun nahin hide kan timi ah khan theihnak ah unhide ka tuah ding. Cun kan ṭheh. Hi image a rak um sal. Cuvekin lock kha unlock kan duh si le cu Tikhan a ngah thlang. Cucu folder hide dan le folder lock unlock tuah dan a si. Hi video a rak zohtu pawl in nan hlawk cio ding ka zum ih, himi hi kan ṭul tengteng mi a si ih, private file si maw, mimal kan ṭul mi, midang theih thiang lo mi kan computer ih um si le kha tikhan lock kan tuah ding. Amah lawngte netnak ah kan locknak password pawl kha ṭhaten kan hminsin a ṭul. Hi zat in sisehla ka lungawi.